Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai ena yakavi ni vakadromu siga nikua na Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. O yau tale o Mika Qalobula. Isa, mu turaga tani qo. Ka vale sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka na nomuni qaravi itavi. Yakavi tiko ni siga Vukelulu. Nikua sa kalawaci yani na ilago ni ikatini ni siga ni vula o Sepiteba. Sepiteba ga, Okotova, Noveba, Tiseba. Sa cavuka tale na 2025. Ni sa mai kalawaci tale e dua tale na ilago ni vula vou. Bula vinaka, Samuela. Bula vinaka tale, turaga tau Mika, vakatale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani, da na vakavinavinaka tiko vei Punjas. Right. Celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni tu vei keda ena yakavi vinaka nikua. Yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Vakatale ga kina vei ira kece na luveda, ena vuku ni kena marautaki tiko na ikarua ni siga ni vuli, na wasewase qo na ikatolu ni wase ni vuli. Right. Io, vei keda na gone. Dina sara. Kevaka o sega ni dau vakamatautaki iko tiko na vuli lesoni mai na term 1, term 2. Io. Tekivu sara ga qo. Dina sara. Kua tale qai waraka me vo e rua na macawa ni veitarogi mo qai vuli lesoni. Tekivu sara ga qo. Io. Mo sa tekivu cega lesu tiko na drau ni veva. Io. Raica lesu na veika kece sara na nomu malumalumu mai na veitarogi sa oti. Dina sara, dina sara. E rawa ni na vakavinakataki iko baleta. Io. Kevaka o na qai laki vuli lesoni sa vo e va na macawa se walu na macawa. Sa bera, sa bera, sa bera. Sa bera. Right. Sa na mosi ga nomu qavokavoka, baleta na sega ni rawa ni katona taucoko. Dina sara. E vica vata na lesoni mo na vakanamata kina. Io. O keda, Samuela, da duidui. E so e vaqori. Io, o yau sega. Io. Au vaka me veitarogi mataka vuli lesoni nikua. Sa dina. Io. Ia, vakadua. Ka vaka ga wili vola tu. Sa dina. Niu qai dau volavola vaqo babo. Sa toso ga na ligaqu. Io, na cava qo, na lako vela. Io, a sega ni vakataki au. Dina sara, mai, mai, sega ni vakataki au, tekivu mai noqu kalasi dua me yacova noqu fomu ono. Repeat vakaono. Au repeat vakaono me cemuri vale. Au sega mada vuli lesoni. Oi, sa dina. E sega ni dau tu mai na bula ni vuli lesoni. Right, right, right. Niu veitarogi vaqo, au pasi na noqu vuli lesoni na classroom. Oi, okay, gone ni vuli. No, io, na gone ni vuli, noqu vakarorogo. Focus, e? Noqu focus. Right. Oti sara ga sa na toboka. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia, qai yaco mai na veitarogi levu ni fomu ono. Qo vei kemuni kece na gone qo sa talking in experience. Right, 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 right. Talking in experience. Right. Na gauna au qai via vuli lesoni kina na fomu na term 2, na term 3. Io. Au sa vakila sa bera. Au qai lai vuli meu focus vei ka qo. Noqu vakasama e vakasamataki ko lesoni qo. Right. Meu qai focus vei lesoni qo, noqu vakasama sa vakasamataki ka qo. Right. Sa curu oso. Right. Iko vaya bici ratou kece? Io. Waraka me yabaki vou. Waraka me yabaki vou, repeat. Na ka qo qai cakava ya. Io, mai. Sa sega ni dua na vanua qai yaco kina. Io. Na ka qo qai cakava ya. Au sa biuta. Iko qo na tukuna. Io. Bici ratou kece. Biuti ratou kece yabaki vou na koro. Io, kevaka o plan tiko mo lako na koro, mo tamata liga kaukauwa. Dina sara, dina sara, mo tamata liga kaukauwa, baleta. Io. Na tui na koro sega ni ka ni vica ga na siga. Right, dina sara, na soqo, na veimurimuri, na vakalala na koro. Donu vinaka. E sega ni ka ni vica ga na siga. Right. E ka ni yacova na nomu mate. Donu vakavinaka. So, na gauna sa soli tiko kina time, Io. Na nomu bula mo na vuli tiko, vuli tiko. Right, right. Qaravi iko tu vinaka o tata kei nana mai vale. Donu vinaka. Tavale sara mo vagataka vavinaka. Io. Na mi qo mo veivutuni. Veivutuni sara na ga neimami digidigi. Right. Ena vunaki tu na koro bau kalougata ni keimami qai mai cakacaka tu. Donu vinaka. Ena gauna qo. Donu vakavinaka, dina sara. Rau tiko vinaka na sote au solia vei iko na noa. Wow, totoka vata na sote qo, vei kemuni kece na veiwekani, kere qo i suka ga na noa, au sa kerea vei turaga tau Mika Mika. Sa vuki kerea tiko ga, vei gauna kece au daramaka tiko mai, o domona tiko. Sega, baleta na sote qo sa makawa vei kemudou. I 2017. 2017, right. Na sote qo vei kemuni na veiwekani, qai dua na ka e duidui kina. Io. Ni kena logo ni Viti FM e cula sara ga vakamatailalai. Right. E? E cula, na kena isau vakailevu e vica? E 86 na dola. Dua ga na sote. Sa qai dua tale na sote vanavana na vula na sote qo. Io, ena mate sara ga ni yabaki keirau curumi kina vata kei tamaiyau. Otataki, au vakabula tiko yani vei Efraim Baba, otataka o koya na neitou kalavata. Sa dina. Na, qori au se maroroi tu mai na 2017, me yacova tu mai qo, qai sa mai kerea qo Samuela Turagatani ena, ni suka na Dredre Ga Mo Cegu na noa. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa luvata sara ga vua, kauta yani, au raica toka ni dara toka qo, e vaka e lili toka vua na hang. Io, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na sema tiko mai. Right. Au kila ni a tokara tale toka qori nomuni sote rairai vinaka ena yakavi nikua. Io. Ena vuku ni vakayaco soqo beka se dua na veitalanoa vakavuvale. Io. Sa vakananumi vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca. Io, mai. Na vuvale ratou dau vata voli mai na vanua levu o Juni. Dau bula vinaka Juni. Mai New South Wales, bula vinaka na vuvale Semi Ravai. Right. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vakatale ga kina daru na tiko ga i Juni, daru na takoso vababa ga i Dunsborough. O veivolekati? Veivolekati. All right, right, dou bula. Vei Jeli, Kitione, o Ratu, o Luke. Right, right. O o Tai Ratu Vedreaki. Isa. Ena mataka vinaka edaidai. Marama Kamita Signa. Bula, bula, sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu mai na vanua levu o Switzerland. Right. Au kila ni kamikamica sara tiko na hani ena gauna qoka. Io. Na kena buli tiko na roti ena veimataka kece sara. Donu vinaka. Vinaka vakalevu sara marama kai na dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu na qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas. Celebrating 90 years. Ia, tomani tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, ia vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years ena vuku ni veitokoni vinaka vei kemuni na sema tu mai qori loma ni minibus. Dina sara. Loma ni taxi, loma ni bus. Okay. Mai. O iko na draiva ni taxi. Io, mai. E? Sa vica na yabaki qo nomu draiva? Au sa via sivi 10 na yabaki. 10 na yabaki. Io. Na 10 na yabaki nomu draiva bau dua na, okay, tukuna mada. Vacava na ka? E sega, bau na gauna dau cicivaki mai kina o ira na tauvimate na ambulance. Donu vinaka. Na gauna lako mai kina wiu, wiu, wiu. Io. E? Right. Na cava na lawa e vauci kemuni na draiva? Na lawa ni sa wiu, wiu, wiu mai na ambulance e lori ni ovisa se cava? Ravi. Sa dina. Ravi sara ga. Baleta ni sa cicivaka tiko mai dua na emergency. E tiko vei iko na dodonu mo bese ni ravi? E sega ni rawa. E yaga mo na ravi. E ya na lawa e dodonu e vauci keda kece na draiva. Kevaka era varogo tiko mai na draiva, na kila vinaka. O iko mo na ravi. Iko rai ga vua nomu iloilo, ke sa cici mai sara qo, ravi sara qo. Ke sa cici mai sara qo, ravi sara qo. E na kena lawa iko mo ravi sara mai. Baleta ni na gaunisala dua, e. Io. Na gaunisala levu tu i Viti qo sa rua, e. Iko sa rawa ni raica ga. E sa cakacaka ga i kea na vakasama. Vakasama. Ke sa cici mai, sa raica ni cici mai sara mai, ravi sara matau. Levu me cici loma. Bau tiko eso na lawa kevaka ena vauci kemuni na draiva, kevaka ni sega ni via vata kei. Rawa, rawa ni na vauci iko na lawa. O iko vakataotaka na kena cicivaki na ka e gadrevi dodonu me caka na kena gauna, emergency ko cicivaki tiko. E rawa ni na vauci vakalawa. O sa dina. Na cava na vuna nomu taro? Na macawa sa oti au gole tu i valenibula levu e Suva. Right. O iko e tukuna tiko rua na yalewa ni tomi iko na bo. E bo me. Au sa vaqo i vei o Samu me tomi na Dredre Ga Mo Cegu vata kei iko tukutuku vei Mili me qai mai. Sega, i Mili vata kei Elno, drau kua ni dau lasulasu. Nodra kua ni dau lasu mai. Ni tukuna o Mili ni drau sota. Io. Ni o vakasulu vakatoga sara tu ga. I valenibula levu i Suva. I Mili. Io. O iko na gone yalewa dau vuvu. Kua ni dau vosavosa. Tukuna o Mili, ni o sega ni rawa ni qaravi rawa na valenibula levu i Suva. Io. O ratou qai divert tiko i Saiprema. Wara, na gone matua. Io. O se mani gole tu ni valenibula tu na ka na levu ni taumata ra cicivaki tu mai valenibula. Dina sara, dina sara. Veiveisau tu mai qo i rogo tu ga, via oti dua na miniti sa rogo tu na wiu, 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 wiu. Right, right, right. Kele mai dua na ambulance. Wiu, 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 wiu. Kele mai na emergency qori. Io. Vakasamataka e vica na draiva ya. Noqu dabe tiko loma ni 3 beka na aua. Au sotavi ratou beka 4:30, me ratou lesu mai 4:30. Isa, Jane. Vakasamataka ya. Cicivaka tiko na job. Cicivaka tiko na tauvimate. Tauvimate. Oti mai duri ratou turaga Tovata, vakabula tu na veituraga Tovata. Ratou Jane Tibiu. Sega. Oh, okay. O Jane Tibiu draiva ni taxi. Right, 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 right. O turaga Tovata sa qai mai duri tu turaga Tovata, vakaraici au tu. Sa qai tukuna o turaga Tovata, isa Tovata, dua na veika. Keitou lako curuma tiko na gauna oqo. Ena vica na, o kila na vula sa oti, se na vica na macawa sa oti, da raica kina na iyaloyalo. Right. Me baleti koya na turaga na Koya mo na ambulance. Io, na ovisa. Mai Nakasi. Ko ratou tarova na ambulance mai Nakasi. Donu vakavinaka. Oti. Io. Laki levu sara na kena veibataki. Io, ratou vakadewataka na tabacakacaka ni ovisa ni, e se video mai na February. Io. Video ni February. Video mai na February. E tukuni ni sega ni emergency. Io. E wekana ga koya e vodo tiko i muri ya, koya e davo tu ya. Qori. E na veitukutuku ratou vakaraitaka na tabacakacaka ni ovisa. Io. Levu postaki na monalivaliva, so tale tukuna. Sega, e tauvimate dina. Io. E vaka tu ya na kena veitalanoataki, e mai. Oti eratou vakaraitaka na tabana ni lawa. E tiko vei ratou na dodonu. Tiko vei ratou. Me ratou na tarova. Donu vinaka. Kevaka e dua mada ga na, ke veitalia emergency tiko mai se cava. Right. Tiko vei ratou na dodonu me ratou na tarova. Io, io, donu, donu vinaka qori. Ia, na gauna qo, io, qai vakamacalataka tiko mai vei au o draiva ni ambulance. Draiva ni ambulance. Io. I turaga Tovata, na gauna qo vaka me ra sa viavia levu tale na draiva. Right. Na, ko ra draiva tiko gaunisala. O ra draiva tiko gaunisala. Right. O koya e tukuna tiko o koya e vakabibi tiko vei ira na gone. Draiva gone. Draiva gone. Right, dina sara, dina, dina. Tukuna o koya ni ratou qai dau cici tu mai sa dau biuta ga na iloilo. Right. Me ratou kua ni dau rogoca na vosa cacataki. E dina, e dina, e dina. Ni ratou cici tu mai gaunisala, sega vakadua, o ira na vakabibi tu o ira na draiva gone, kaya o koya. Ni raica tiko ratou na draiva gone ga ra cakava tiko na ka qo. Na gauna ratou sa cici tiko mai kina, e so ra sega ni veivakatikitiki. Right. E so ra sa qai nanuma o ira me ra veitau vata kei na, vata kei na ambulance. Vata kei na ambulance. Right. Sa ni kila tiko ni ra risk-taka tiko nodra bula. Right. Risk-taki tale tiko nodra bula o ira na lewe ni vanua ra davo tiko mai loma ni. Donu vinaka, e sa ka ga ni vakasama, e, baleta ni au dau raica vakalevu, levu na draiva. Ni raici ratou ga na ambulance ni ratou sa tagi nodratou alarm, alarm ratou sa siren, io. Siren. Sa qori, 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 qori. Io. Ni o sa sura gaunisala, right? Right. Qori, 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 ratou vakonokono, vakonokono, io, valusulasu, valusulasu. Sa muria tiko ga koya na video ya. Ko na video ya. Na vakasama ni tamata. Io, keda, au vakabauta vei keda na draiva dau vakaulori. Io. Meda dabe ga ena veika da vulica. Sa qai ratou vakamacalataka o Tovata, sa qai vakaraitaka vei au o koya e dua na veika e volai tiko na nodratou na lawa. Right. Se na veika me ratou vakayacora, e sega ni tagi vakaveitalia na siren. Right. E sega ni waqa vakaveitalia na cina. Kevaka e qiritaki mai, tukuni vei iratou sega ni agent, cava qori me emergency. Io. Right. Me agent, io. Right, io. Cava? Me sega ni agent me ratou ciciva? Io. Io. Sega ni agent me ratou ciciva, sega ni urgent, e? Io. Urgent, e? Urgent, you're right. Urgent, io. Right. Na urgent qori na urgent qori me tabana. Io. Or like my urgent case. My urgent case. Right. Kevaka sega ni urgent case, kena ibalebale o ratou na sega ni vakawaqaca na nodratou cina. Cina. Right. O ratou na cici tu me ratou lai pikitaka mai. O ratou na go with the flow, veitalia ke kiu tiko. Kiu tiko, right, right. Na gauna sa tukuna mai kina vuniwai. Right. Totolo mai. Io. Urgent. Urgent. Right. O same time o ratou sa biuta na siren. Siren. Right. Ni qai biuta na siren, ratou sa cici. Ni sa tukuna vuniwai kerekere. Totolo tale. Kena totolo, kena vinaka. Biu sara na cina. Oi. E sega ni waqa vakaveitalia na ka ya. Sa dina. Ke bale tu kece na ituvatuva e tiko na procedures me ratou vakamuria. Sa dina. Ena vuku ni kena cicivaki me kena laki sagai me kau mai. Right. Na e dua e tauvimate. Mo qai tu, mo qai vakasamataka, kevaka mo qai vakasugusugu. Kevaka e mani dua qai vakasugusugu. Right. Se dua me via vatarova nodratou toso. Qai yaco ni ka. Qai bera. 2 na miniti. Io. Nona bera yani. Right. Sa laki leqa na wekada ya. Donu vakavinaka. E rawa ni beitaki vua. Rawa ni beitaki vei ratou. E, okay, mataqali vaqori, me qai lori ni voli, au meu kevaka so draiva ni ambulance. Io. Mo na kerea vei ratou na kabani ni noqu, kabani ni ambulance, na noqu lori ni ambulance. Io. Me buluba kecekece. Buluba kecekece mo veicoqa. Io, kevaka me dua me vaka me dokadoka vaya. Io. Veicumu mada loma ni gaunisala. Uhu. E baleta ni sa tu na lawa. Dina sara. Sa dodonu vei keda na draiva meda kila vinaka na lawa. Ni sa cici mai na lori ni ambulance, ciciva tiko e dua na urgent case. Io. O keda meda vakatikitiki. Se mani cava se cava, baleta meda nanuma tiko na bula ni koya na wekada ya. Dina sara. Davo tiko, sa voleka tiko beka ni e kacivi na nona bula, sa vinakata vuniwai me vakatotolotaki. O iko tale ga mo nanuma na ka eda vulica, meda dau vakatikitiki. Solia na galala vei ira na ambulance ni ra sa cici mai. Dredre Ga Mo Cegu, ni qai lesu vei kemuni tale mai kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, tamana na Dredre Ga Mo Cegu, na ka vinaka ni kura veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Celebrating 90 years. Jena Tibiu, bula vinaka mai na motoka na Moto Taxi Base. Vasu, Kukaba, Any Style Bar. Rogoca Vasu, kevaka sa waqawaqa yani na ambulance e dakumu. Ia. Na kena totolo sara, o iko na draiva ni taxi, vakatikitiki iko. Baleta na, e ciciva tiko ya o koya e dua na emergency. Dina sara. E dua na urgent case, me na laki kauta mai. Nanuma na wekamu ya o koya e davo tiko mai na valenibula. Kena ibalebale na gauna o laki taura kina nomu laiseni, o sa vulica mai na ka ya, se? Io, au a vulica na ka ya vua na noqu driving school. Driving school. Driving school. Au a tara noqu laiseni vua na driving school. Na vakabula tiko yani vei, isa na wekaqu ya sa kacivi na nona bula, o koya e qase vei Nimi. Io. Nimi o Jim. Au a vuli ni draiva kina, se tu mai na koro. Sa dina. A vuli sara ga o koya. Ni kevaka iko sa gole mai na, sega ni ambulance ga. Na lori ni ovisa. Na fire. Na me, ono mai na kena. Ono mai na siren, na fire. Iko mo solia na give way. Au vakasamataka tale ga eso na lori kevaka e sega ni dua mada na kena siren, o ira na motoka veitaukei. Io. Kevaka o cicivaka tu mada na tamata bibi se dua tu na leqa. Hazard. Ni ono mai nomu hazard. Io. Vagalala tale na lori. Vagalala. Na basi mada ga, na basi ko, kevaka iko raica na murimuri ni basi. E volai tiko kina, mo dau solia na galala vua na basi. Give way. Give way. Io, it's not, dua na ka vaya. It's a law. O iko mo na solia na chance vua na basi me na gole tu. Io. E vatu ya. Qai cava mani yaco tiko kina so na nomu vakasama mada vakadraiva. Right. Cava e yaco tiko kina so na tamata, so na draiva ra vakayagataka tiko na motoka. Io. Me ra sega ni dau via rokova tiko. Io. E baleta au vakabauta ni sa tiko ga na noda draiva, noda viavia kila, sa balavu beka na noda vakaulori. Dokadoka beka. Na, sa taqa mai na dokadoka. E ga meda na rokova na lawa ni gaunisala. Ni o iko qai vodo vaqo vua na nomu lori, iko sa kila vinaka sara tu ga na lawa ni gaunisala. Matai mada ga mo kila na speed o iko ciciva tiko, na gauna o cici tiko kina. Dina sara. Na vanua dodonu mo 50. Na vanua dodonu mo 60. Na vanua dodonu mo 80. Ya na matai sara, na basic lalai sara. Sa qai toso mai na nomu rokovi ira. Iko mo rokova tale ga na nomu fellow drivers. Ko ira, baleta iko sega ni kila Na draki ni bula cava e lako curuma tu mai o koya. Dina sara. E so na vakacalaka e yaco tu ena noda gaunisala oqo, e sega ni bale vei iko. E bale vei iko, e baleta na cava? Iko donu tu yani, koya e cala tu mai. Iko sega ni kila na draki ni bula cava e lako curuma tu mai o koya. E yaqona levu tu mai. Dina sara. Se hangover tu mai. Dua beka na leqa mai vale. Io. E? So na gauna draiva tu vaqo, yali tu na nona vakasama. Mai yaco na vakacalaka. Kena ibalebale iko mo, na veigauna kece mo draiva, mo alert tu. Dina sara. Mo na leqataki iko, leqataki iko tale tiko ga koya tiko e yasamu. Ia, vei masuti vei keda kece sara na veiwekani, ena vuku ni noda veilomani. Sa tara na nomu laiseni? Laiseni mataka. O, sa dina, sa dina, sa dina. E ka qo sa toso tu ga. Right, mataka, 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 mataka. Donu vakavinaka. Waraka, au kerea vei kemudrau ki tama ya, mo drau waraka na showcase na vakivou. E vei mo tavalemu? Io, o tavale sa baci yali tale nikua. Sa. Ena vuku ga ni kena osooso tiko o koya baleta ni tukuni tiko vua me lai raici iratou na. Sa lailai o turaga Prime Minister Rabuka qo. Io. Na osooso tiko vei tama ya. Io, turaga osooso o koya. Io, turaga Prime Minister, da raici koya so na gauna e socialize vata kei ira na weka. Io. E veitaba mai, e kariniu tu nodratou vale. Io. E veitaba mai, e raici iratou na gone, sa ra lako lai vuli. Da dau raica na itaba, na dau biu cake tu mai va na page ni Prime Minister. Io. Koya qo. Io. Da, vica na siga qo, da raica tu ga na itaba mai na bogi ni Kadavu, na bogi ni Kadavu, na bogi ni Kadavu. Io, e yali tiko na gauna ni Dradra Ka Mo Cegu. Waraka tiko o koya me refresh nona memory. Io. Me kua ni qai vakasamataka na veika kece yaco mai na koro. Right. Me qai lako mai, me tekivu tale dua na. E nanuma tiko o koya vaka me fade away mai va na Dradra Ka Mo Cegu qo, na vakanananu ni Deans. Kena ibalebale o kemuni. Io. Na Deans e tiko vinaka nomu ka Na gauna sa vovoleka tiko ni mai tekivu o koya. Io. E, na qito vaka sa qai vovoleka tiko mai. Veitalia ga se yaco na macawa. Veitalia ga se yaco na macawa vica sa oti. Vaka ni na noda donu me tiko. Ia, vaka me qito vaka e curu ga na Vakaraubuka sa oti. Kevaka qai yali mai o koya na macawa qo. Io. Kena ibalebale sa via oti dua na vula na Deans. Ia, oti dua na vula. Io. Kevaka me qai yaco mai o koya me tukuna mai me kece, o Dredre Ga Mo Cegu ni macawa mai qo. E, na Deans vaka qai caka ga na Vakaraubuka qo. Vakacava kevaka qai yali mai me yacova dua na yabaki? Sega, na Deans ena matata tu. Baleta qo, o koya e tiko mai rara. Au na via rogoca na nona italanoa. Okay. Au sa rogoca oti na nomu italanoa. Okay, okay. Au na via rogoca na nona italanoa. Kei na nona sa vacuka na ligana ni sa score matai o Nasinu. Oh. Baleta na koya a jetaki Nasinu ena vuku i Valelevu Shopping Centre. E sa matata sara tu ga. Donu vinaka. Qai rerevaki tiko o koya. Io. Na ni na qai jetaki RKS. Io. De na qai lave nona vale. Kevaka sa vakavarataka marama naita. Io. Kevaka sa na jetaki RKS o koya, me qai vosa tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Era raica na Nasinu Town Council. Au na vakabula tiko yani mai na CEO ni Nasinu Town Council, vei Felix Magnus. Bula vinaka, turaga naita. Na vakalevu sara na sema tiko mai. E dua na vale a tiko mai Lolobu, sa na dabe dei tiko mada ga i ke. Io, vinaka vinaka tavale, sa kerekere tavale mo na gole mada mai ni mataka. Dina sara. Baleta o ira tale ga na lewe ni vanua era sarasara tiko mai. Io, era via rogoca na italanoa mai na koro. Era via rogoca na italanoa mai na koro. Right. Vakatale ga kina, era mistaki iko tiko. Dina sara. Baleta ni ko sa levu dou mai dabe tiko ke. Io. Na kemu tamata, dabe tiko ke. Na kemu tamata sa mai dina levu na dabe tu, dabe vei Mika. Bau tulu. E dina sara, e dina. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas celebrating 90 years. Ia na iotioti ni wasawasa ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Right. Celebrating 90 years. Nanoa, o cei vei? Nanoa, noqu gole ga, au sa gole tale ga i vale. Sini bau qiriti keda mada ga mai o Laya. Io, sega vakadua ni via qiriti keda. Sini kau yaqona mai. Tiko na yaqona. Io. Io, daru na qai waraka tiko dua na veisureti na vakarau vuku me. Sega. Au rogoca vei J30 Biu. Io. Na gauna ratou drop kina o ratou na Moniti. Io. Na nona qai cici na Idia. E dua na taga cula bobo e vodo tiko. Nona lai drop taka na gone yalewa ya. Kena ibalebale o koya bausi. Ia, sini macala. Bausi se sa. Sega, de dua marai mai gone yalewa ga, marai voli ga mai Bua. Io, sega, volai tiko na Tamuyavu. Io. E volai tiko na taga. Kena ni dau vakavodoka na yava na waqa, e? Io. Dau volai kina na yacada, e volai tiko na yaca i Tamuyavu. E sa mani vakavodoki sara. De dua beka sa dua na nona bisinisi. Au nanuma. Io. Koya na bera na cega sa dua na kena base sa tiko mai Nadi. O. Sa na lai cicivaka beka tiko na gone yalewa ulubalavu ya. O. Koya na noqu nanuma, e? Io, nanuma. Au mani tarogi J30 Biu. I vasu bau dua na yaqona bau solia koya me memu. Io. Tukuna o koya, e sega sara ga vasu. Io, sega, qori rau bata ni o tauvata qori. Io. Qori rau na veikilaitaka vata qori rau na veika, na vanua biu tu kina na yaqona. Io, matai mada ga ni o rau na nodrau production ya. E, matai o na nodrau soqosoqo. Io. E, soqosoqo ni lasulasu. Ha? Soqosoqo ni lasulasu. Isi, o tauvata qori. J30 Biu vata kei Tamuyavu. Matai ni ka ya, A rau sa tukuna mada ga ya me rau gole yani. Io. Na siga Moniti, ina koro, sega. Kalowaci ga na kau. Io. Dua na ivakarau vakavanua eda kila kecakece, ni da kalowaca ga na kau. Dina sara. Kena ikarua, sa tukuna na noda biu. Vasu, drop ga qo tamai ya, vou cici lesu tale. Io. Daru lai grog, tu qai lako vata mai. Sini gole yani. Karua ni lasu ya. Ia, na nodrau soqosoqo e tiko vata na lasulasu, vata kei na lawakica. Na J30 biu. E sa ruarua sara ga. Io, na J30 biu, na macawa sa oti keitou grog tu mai vana, cava qo, cavuka na baraba. Mai Valelevu. Mai Valelevu, vei Kaliova. Vei Kali. Au grog tu keirau kei Kaliova, vakabula tiko yani vei Kali, Tui Viti Lailai. Tui Viti Lailai, bula vinaka, io, vakabula tiko yani vei Tui Viti Lailai. Keirau grog tu vata kei Kali na bogi ni siga Lotulevu se bogi ni Vakaraubuka. Macawa sa oti. Sa kele i tuba na taxi. Kusima. Kele i tuba na taxi. Qo na gauna caka tiko na kati rugby. Right, right. Dua na yalewa, dua na tagane, rau tubutubu, ratou tubutubu vata. Aha. Ka ni Nasinu, ratou grog tiko mai vana koronivuli kea, na Nasinu Gospel. Io. Ratou gole mai, sa mani tukuna o koya, "Vasu, vatagi sici ga mai, au sa gole." Sa sega ni bera sara au. "I Vasu, e kalowaci ga na kau." Cici mai o koya, cau ira ni Max Value, lesu tale yani, kele. A sobu yani o ratou. Vasu, vata kei koya na itubutubu marama ya, na yalewa. Vata kei koya na tagane, ratou sa, keitou sa lai grog sa. Au sa grog, grog tiko ya. Sa oti na dua, au sa tatau. Au sega ni kila ni na itubutubu yalewa ya e tiko mai na dawa. Sa dina. Keitou veitarogi sara tiko, taro sara tiko, moro na vanua tiko, au tukuna, au tiko mai na dawa. Au tiko na Kuka Place, na Kuka Bar. Ko dau kacivaki tiko na retio, na bar rerevaki. Tukuna sara o yalewa. Oi, oi, au tiko i Drivi. E, a veibasai ga i Kuka. Sa dina. Au sa qai mani tukuna o yau. Okay, au sa toso qo mo, keka mo qai lai drop taki iko. O, noqu tukuna ya mo lai drop taki iko na marama qo. Ni cudru sara ga o Vasu. Ai, cava e cudru vaka? Jida tibu, sini macala. Ko na ka ya yaga me ra dau dikevi kina o ira na draiva ni taxi vakabogi levu. O kemuni na draiva ni taxi. Sega, ira na draiva ni taxi vakabogi levu. O yau draiva ni taxi na siga. O, leqa levu na ka. Na cava era cakava tiko? Yaga me ra, kemuni ira na radini vale. Io. Ra laurai vakavinaka tiko na ta, era draiva tiko ni taxi. Vakabibi vei cei? Vei Jida Tibiu. O. Baleta ni sa dodonu me sa tiko i vale, se lako wavoki tiko ga na gauna yaqona. Au sa vaqo, o Tai, marama ni Tai levu. Io. I Tai, au sa gole. Tukuna o Vasu. Vasu! O iko sini ko tiko mai. Ho! O Vasu rawarawa ya na qai lusu na benisini. Sini lusu na benisini. Au na qai ko tiko ga ni. Au liu tu ga vaqo, au muri tena o Vasu. Au sa vaqo, na cava qo? Io. Na cava qo? Kena ibalebale o Vasu, nomu Vasu, o tamata. Io. E dau nanuma na bula ni tamata. Baleta o koya na o iko. Kila o koya ni o iko na kauti koya. Io. Sega ni macala. Ai, ni keitou veimuri tu ga ya. Au kona ga o yau iko, ka rau kona i Dri. Sa mani au kele ga o yau, dolava neitou gate. Lako rau drop taki koya. Au se dolava tu ga noqu gate, sa lesu tale mai o Vasu, vatagi sili mai, sa cici lesu tale. Via tevita na aua. E sega, e lekaleka wale ga. Na ka ya mo cakava o yau, na ga mo drop taki koya, au lako sara i vale. O. Sa via cakava kece ga o Vasu, na ka kece ya. Ena bogi ni siga. Ia na taro levu au taroga. Io. Na cava e vuna e sega ni vakadonui au kina mo vakavodoka na nona vulagi. Au sa vaqo, ia vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na matua taxi base. Ke dua me na dikevi ena matua taxi base, vei ke dua na draiva me na dikevi vakavinaka. Isa turaga na manidia, turaga ni ta, turaga ni Rewa, manidia tiko ni matua taxi base. Io. Me dikevi na wekamu qo, o noqu vasu, o J30 Biu. Isa. Na cava e cakava tiko na motoka. Baleta na motoka, o koya e motoka ga, e sega ni mai rumu. Vakanuinui vinaka tiko yani na nomuni veitokani ena yakavi vinaka nikua, namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. E au Mika Qalobula. Sa mo turaga tani qo. Na Valevu Sara Punjas, celebrating 90 years.